Tisapite kutali yayi. Tingopeka example. Kumalawi kuno tiyerekeze kuti tinalandira alendo amene ali maBurundi tinapatsa malo kuzaleka. Tapatsa malo kuzaleka iwo chifukwa cha ndalama ndi support yochokera ku America. Zapazoti anthu aja afuna akutulukira kuti inuyo malowa muchoke chifukwa ifeyo kuno ku Malawi kuno ndikolonjezedwa kuti ifeyo tizikhala kuti tizakhala ku Malawi kuno. Kenako afterwards zapeza kuti ku America kuja kunali munthu wina wake amene amayesesa kuti apanga kampeni kuti musadandaula Malawi pa nthawi imene ndikazangodango wina ndzawothamangitsa awo nkhondo imene idzatha imeneyo pazakhaso palibenso kukanganaso yayi. Tizapanga it's either tizapanga timati two-state resolution. I think imene zimayendera kuti tizangopanga zoti pakhale mayiko awiri ngati kudzaleka dziko lake ku Malawi so ndoti kwinako zokhala kwa Malawi, right de zapezani pa anthu ake so amene ali very interested ku America kuja mpaka na ayamba kupanga campaign komanso kuthandiza financially ndalama $300,000 kumpasa president amene njoka ku America uja kuti awine kuti nkhondo imene kuchitika kuno pakati pa maBurundi ndi Malawi kuno nkhondo imene ite. Then afterwards zapeza kuti nkhondo ija zapeza kuti mkulu uja uko ku America kuja wawinadi zatheka. Tsono ndi nthawi yoti atenge action akwanilise zimene analonjeza zija. Zikapeza kuti mkulu amene ujayo wanena kuti koma ku Malawi kuja simalo kuti pamphanga khale kwa unongedwa after maBurundi ati phwanya ndi mabomba kwambiri kuno. It's an example, right? Ndifoti anthu ambiri mumvesese after tiphwanya ndi mabomba yanjani ndikuti mmene kuoneka kuti kosambuka kuja kuti yes dziko loti lophwasuka licha ndi uja akuti Malawi kujako si dziko loti makamaka munthu angakhaleko kwa unongedwa kwambiri ndi malo oti pamene kudzaleka kuja ndikuti amanga bwino maBurundi aja si ali drama komanso isi amathandizidwa ndi ku America kuja. Then zopeza kuti president wanyuwaniyu akunena kuti chimene ngofuna apapa ndofuna mayiko oyandikana mangati Zambia, Mozambique, Tanzania, mayiko amene wachifa at least iko makhanga ngati mukufana kuzochita ndekuti iniwo Amalawi nonsene muchoke mene koko Amalawi nonsene muchoke mulowa mayiko amene oko kumene koko ndifuna ndibwere ndimangeko town ndikumangeso kachikena komano kukhala kwathu. What? Seriously? Ari kumanditenga ndi okay nkhani imene example amene simayipesa bwino nkhani ndi yako Palestina chabwino. Trump analonjeza ifeyo ndikazawina makuti zathesa zonse za nkhondo bla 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 muli mosema mziwa munthu wandali politician wawina pano akuti ku Palestina kuja Gaza kuja muchokeko nonse muchokeko anthu kuli anthu akwana 2.2 million mamiliyoni amene anthu 2.2 million atamene kwachokeko anthu onsewo alowe ngati ku Jordan kumene kuli malire achani ngati malire mmene malire mwa dzikolo isi ku Jordan ku Egypt ati alowe mmene mayiko ngati amenewo alowe akathikane kuti kumene koko. Kenako iyeyu Trump atumiza asilikali kumene kujako akachosa anthu aja akamangamange kobwinobwino kenako akuti basa atenga kokhala kwawo. Like seriously apo ndizisena pa ndi chinyawu chicha zisena pa Netanyahu. Nkhani imene akuluakulu ndi nkhani yosakhala bwino kwambiri ndi nkhani yodandaulitsa kwambiri kuti anthu amene wawa akhala pansi nkupanga upo umenewu komano imagine kuchotsa anthu 2.2 million mu dziko lonse lacho kanimoni tofana titenga lathu limene lili pamene timayembekeza kuti munthu ujayo at least achita kuzina zake zorani zothekera. Ndetu nkhani imene ngakhale apo ndiona kuti issue imene siyophweka tiuzane pano issue imene siyophweka
Trump yo paika akudziwa kuti issue imene siyotheka chifukwa ino kuti sungangotenga malo choncho yayi suja amakhanga kuti akulimbana uyu afuna ngotenga komabe we know kuti behind the curtains kuseri kwa makarani akatenga ndoti azapa somwe aja Netanyahu aja ndoti ukhangara dziko alithetsa imagine dziko akhangara lithetsa sizophweka ndiyeno chiopsezo chili pano choyambirira muruja paja uli pa muru wa Trump paja uli pa pajanesh uli pa poster kuti amene angangomuchotsa muruja ndekuti adzalandira 250 million ndiye imene ndi issue ina koma issue iyi akuyamba apayi maiko angapo koma dziko loyambirira likudziwa kaindiro kwanja la Iran lichitapo kanthu ndithu chifukwa sitingangoyang'ana lero kuti anthu ajawo zimene zingokhala mezilimo ku Middle East ko chifukwa ndekuti ku Middle East ko kungoti zimene zachitika kukhala ngati basi ndiyeno issue siteka chimene ngachitika apa wina mwazi ukhetsedwa sono umwazi uso pano ndi useka ndi uja uso pano sono mwazi ukhala wina andi mwazi ukhala wankhondo kopya andi moyo wa Trump uli pa chiopsezo chifukwa kumuchotsa andi zimenezo yakudziwa chifukwa issue yoyamba apayi ndiyoyipa ndiyopsa kwambiri zimene akuzidziwa ndiyeyo povomerezana kuti yes moyo wake uli pa chiopsezo wasiya ma instructions wanena kuti ineyo akangondichotsa pakudziwa zimenezo akatangondichotsa sunira andipha ari mupiti makarani mukonongerani mupiti mukaiwononge wasiya ma instructions ado amenewo ndiye nkhani zakunja ndi zimenezozo anthu tsopano even ku America komweko kuyambira jana Bernie Sanders amene anali ngati ma presidential candidate amene kuti sanawine komano iwonso akutsutsana kwambiri ndi Trump maganizo amenewa komanso anthu ambiri chipani chotsutsa cha ku America chili makamaka against kwambiri ndi ganizo limeneli and panopa ayamba kale anthu kuti amene yofunika amene yetu ndiye sathandiza anthu akuziwamba apazi sathandiza nde ma decisions ena akupanga akungosayina zinthu kwa pali zinthu zina zimene anthu tsopano anakuti uyu atifikisa kwina wake nde manong'onong'o ayamba kale komanso osaiwala mademo ayamba kaleso ku America ako oti Trump uyu sathandiza ndiye pali zina zabwino zimene akupanga pali zina zoyipa zimenenso akulamula kuti zichitike komano choyipitsa kwambiri ndi chimene chichi choti atenge Gaza chimene ndi choyipitsa kwambiri chimene ndi palibe panangagwiza nazo ife munomati chose murusefe sikugwira at least anakangowasira anthu at least anakangoti amwene inu khani mbali yanu ija ma-Israeli imene manoti khani mbali yanu ija basi awasa khani mbali yawo ayambeso kuzitolera ayambeso kumangamanga fa kunthuko mmene ananena muno wake kuti kunaonongerwa koma osati yayi timangako koma sukhaso kwano ndechani chimenecho penepo ndikuti actually moyo wake uli pa chiopsezo amuchotsa ndiye anyway nkhani zakunja zimenezo zokhuzana ndi ku Gaza ndiyebe koma actually sinkhani yabwino ndi nkhani yoyipa kwambiri kuti zimenezo Trump wadumpha maliye pene wadumpha maliye andi sitingamusekerere oyamba wake ndine sitingamusekerere guys. Thank you so much, Malawian Cameras.